Diresaun Nasionál Sekundária Jerál Ministériu Edukasaun deteta tan funsionáriu na'in-haat alegadamente falsifika diploma sekundária. Ligadu ho falsifikasaun diploma ne'ebé foin lalais ne'e, Diresaun Nasionál Sekundária Jerál deteta, to'o agora seidauk submete iha Gabinete Inspesaun Jerál, tanba Diresaun Nasionál Sekundária Jerál deteta tan diploma haat ne'ebé alegadamente falsifika husi funsionáriu balu. Diretór Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál Ministériu Edukasaun hatete, daudaun ne'e Diresaun Sekundária Jerál mós kria ona regra balu ba sidadaun sira ne'ebé mak lori diploma ba legaliza, presiza prenxe deklarasaun no entrega mós kartaun eleitorál kópia. Haat ne'e, kuaze diploma agora ne'e sira komesa scan diploma hosi 2009 ba kraik. Sira hanoin katak hosi 2009 ba kraik ne'e la iha dadus. Ne'ebé sira bele scan, maibé ami dehan katak diploma ne'ebé mak hosi 2000 sa'e mai to'o 2009 ne'e, ne'e mós ninia orijinál ne'e ami iha hela. Blanku orijinál ne'e ami sei iha hela. Ne'ebé ami se sira scan ne'e ami hatene momoos hela. Komesa ona scan fali mak diploma ida ne'ebé mak imi haree ne'e, média bele haree, diploma scan ne'ebé maka hosi 2008 ba kraik. Ne'e tanba saida nesesidade ida-ne'e, tanba imi haree katak ema sira akaba iha ne'e ne'e, oras ne'e barak balu sai tiha funsionáriu. Maibé depois de ema husu ona atu kompleta dokumentus, sira la hetan ona, sira buka fali, naran scan de'it, scan de'it lori mai atu legaliza. Karik iha ema ruma lori ema nia diploma mai legaliza, nia tenke ser prenxe formuláriu hanesan ne'e. Formuláriu hanesan ne'e. Sei anexa ho nia kartaun eleitorál ho BI, no nia sei asina. Wainhira identifika nia, nia mós responsavel ba iha falsifikasaun dokumentus, tanba nia mak fasilita lori mai. Ba funsionáriu ministériu, karik nia mak, tanba ema balu mai fó tuir fali funsionáriu Ministériu Edukasaun ne'e. Atu bele fasilita lori mai. Ba oin funsionáriu edukasaun ne'ebé fasilita mós sei hetan sansaun. Tanba sira fasilita fali dokumentu falsu, la presiza. Tanba sira hanoin katak fó liu hosi funsionáriu ne'e mai ami la identifika, lae. Funsionáriu ne'ebé mak lori mai mós prenxe hotu dokumentus ne'e. Iha fin fulan Marsu to'o Abríl ne'e, Diresaun Nasionál deteta ona diploma hamutuk sia ne'ebé mak falsifika husi sidadaun balu, no diploma haat ne'ebé mak entrega alegadamente sidadaun balu falsifika tan ne'e, uza naran Eskola Sekundária Jerál Privadu Paulo VI, 28 de Novembro, 4 de Setembro, no Eskola Sekundária 1912 Same. Relasiona ho sidadaun balu ne'ebé alegadamente uza eskola nia naran hodi falsifika diploma, maka jornalista GMN tenta halo konfirmasaun ho diretór Eskola Paulo VI, maibé diretór lakohi fó komentáriu, tanba seidauk hetan informasaun, nune'e mós tenta atu konfirma ho diretór 4 de Setembro, maibé la konsege tanba diretór la iha fatin servisu. Ekipa kobertura GMN.